Mejuah-juah man kam kerina perpulungen si ikelengi kami. Meriah ukurta, banci ka kita jumpa mulihi arah perpulungen jabu-jabu onlineta i bas minggu enda. Mari sipesikap dirinta, ukurta kerina guna mengketi perpulungen jabu-jabunta. Sibenaken perpulungenta alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 194. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Sidahilah penebus, je dat kita dame. Begiken pendilona, marilah kam kerina, si latih bas geluhna, maka kam senang ka. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Sidahilah penebus, je dat kita dame. Mari ras kita ertoto. Kemulian man gelarNdu i bas ingan si meganjangna, o Bapa, sebab Kam Tuhan si mbisa, si ngaturken kami i bas kerina perdalanen geluh kami. Bujur ning kami i bas kesempaten si iberekenNdu pulung i tengah-tengah jabu-jabu kami, guna ngikuti perpulungen. Tuhan, ngerana Kam ku tengah-tengah kami kerina anak-anakNdu. Arah kemahenNdu petangkas kataNdu. Kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Palas perpulungen jabu-jabunta, Kata Dibata si man oratenta, ibuat i bas Kejadin 25 ayat 27 seh 34. Bagenda katana, iogeken kami. Duana anak e reh belinna. Esau jadi perburu si beluh, janah riahen akapna tading i bas kerangen. Tapi Jakup biak persinik, dekahen tading i rumah. Adi si Isak ngenan atena Esau, erkiteken ntabeh akapna man bekas Esau erburu, tapi Ribka ngenan ka atena Jakup. I bas sada wari, sanga itasakken Jakup sitik kacang megara, Esau mulih i bas erburu nari. Melehe kal ia, e maka nina man Jakup, "Melehe kal aku, ntah sitik pangan si megara-gara ena." Em sebabna maka igelari ia Edom. Nina Jakup njabapsa, "Banci kubereken, adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Nina Esau, "Bage-bage, mate me atena aku, kai gunana aku anak sintua?" Nina Jakup, "Ersumpah dage kam lebe maka iberekenndu hak kinituanndu man bangku." E maka ersumpah Esau, iberekenna hak kinituanna man Jakup. Kenca bage maka ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e. Minter ia man ras minem, jenari lawes ia. Bage me si Esau, la kal akapna meherga kinituanna. Bagenda me Kata Dibata si jadi palas renungenta, tema perpulungen jabu-jabunta seri pengidah. Uga kita keluarga-keluarga tuhu-tuhu ngidah pentingna mpersiapken generasi-generasi, anak-anakta i bas jabu gelah nggeluh erpalasken kiniteken man Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, arah pengalamen kami i bas memimpin kelas Clinical Pastoral Education, lit sada pembelajaren penting idat kami, e me, siapa saya pada masa ini adalah produk masa lalu saya. Ise kam genduari ditentukan oleh pengalaman masa lalu kam. Kai si ialami sekalak jelma tupung ia kitik-kitik denga, mulai i bas kandungen nandena seh ia dewasa, e sangat menentuken karakterna, sikap geluhna kenca ia dewasa. Misalna, adina perlakuan orang tua ntah pe kalak si lit i bas sekitarna, secara khusus enda keluarga, akan memberikan sumbangsih besar untuk pembentukan karakter sekalak jelma. Jadi, siakui nge maka kita selaku orang tua ersura-sura nge enda kerina mbereken si mehulina man anak-anakta. Kita kerina ersura-sura erbahan perlakuan-perlakuan si mehuli nandangi anakta. Tapi mari siakui, sisedari ntah la sisedari, sisengaja ntah la sisengaja, megati nge kita orang tua mbereken pengalamen buruk, perlakuan buruk nandangi anakta, si erbahanca turah luka batin, ntahna pe akar pahit i bas kegeluhenna. Misalna, lit nge anak i bas tengah-tengah jabu merasa tertolak. Lit ka nge anak ipebelin-belin i bas tengah-tengah jabu, merasa ia ibandingken ras si deban, ras senina turangna. Lit ka nge anak merasa ia la ikelengi nande bapana, nande bapana rayo-ayo ntah pe mata-matan. Ia merasa kurang mendapatkan kasih sayang dibandingkan saudara-saudarana, senina turangna si debanna. Mehuli nge kerina sura-suranta, ateta, perlakuan-perlakuanta nandangi anakta, tapi banci jadi lit akar pahit, luka batin si ialami anak kita. I bas paksa enda erlajar kita kerna keluarga Isak ras Ribka. Melala nge enda si man contohen i bas kegeluhen Isak ras Ribka. Tapi teridah pe pola asuh si kurang mehuli i bas tengah-tengah jabu enda. Adina sinen, situhuna Isak ras Ribka ndekah kal maka ndatken pupus, 20 tahun kenca perjabunna maka idatna pupus. E pe alu pergumulan doa, mindo ia man Tuhan gelah banci ia ndatken pupus. Doa-doa Isak ras Ribka ibegiken Dibata, janah ia natang tuah. Janah anak si lit i bas bertin Ribka rindu kembar. Kenca anak enda reh belinna, lit piga-piga pola asuh si la mehuli, si banci enda sipelajari gelah kita ola bage. Pola asuh si la mehuli lit telu siidah i bas tengah-tengah keluarga Isak. Si pertama, Isak ras Ribka pelain-lain idahna anak e. Banci ikataken, Esau anak favorit Isak, ras Jakup anak favorit Ribka. Banci sibayangken kai si terjadi. Adina i bas tengah-tengah jabu, bapa ntah nande memfavoritken sekalak anak. Jadin ate Isak nandangi Esau asangken nandangi Jakup. Engkai makana jadin ate Isak nandangi Esau? Sebab Esau memiliki kemampuan yang hebat i bas berburu. Ia tading rusuren i kerangen, mulih ia, ibabana hasil buruan, janah itanggerken, ntabeh kal iakap Isak man rusur ibahan Esau. Em dalan-dalanna makana Esau jadi anak favorit man Isak. Ras pe Jakup, e jadi anak favorit man Ribka. Engkai? Sebab memang Jakup anak si persinik. Adina banci sikataken istilah genduari enda, Jakup enda anak rumahen. Lebih senang ngurus rumah, nampati nandena Ribka. Jadi endam erbahanca makana Isak ras Ribka pelain-lain, mata-matan ia nandangi anakna. Si peduaken, pengalamen si kurang mehuli i bas tengah-tengah jabu Isak, e me orang tuana Isak ras Ribka membentuk anak-anakna seri min ras dirina. Bagi ia min atena anakna e. Adina i bas dunia psikologi biasa igelari Pygmalion Complex. I ja sekalak si ersura-sura membuat patung ntah pe gambaren, ntah pe fotokopi dirina nandangi kalak si deban ntah pe anakna. Sebagai contoh, lit nge enda kuakap kerina biak-biak si bage i bas kita. Adina misalna aku selaku pendeta, lit nge sura-surangku gelah anakku jadi pandita. Ntahna kam sekalak dokter, lit nge enda sura-surandu gelah anakndu jadi dokter. Enda me si igelari Pygmalion Complex. Adina beluh kita rende, lit nge enda sura-suranta anakta e pe beluh rende. Mbacar nde kita, meadat nde kita. Kita mengharapken anakta pe banci mbacar ntah pe meadat. Situhuna labo lit masalah kerna si e. Tapi si jadi masalah ketika kita sungguh-sungguh mengkondisikan, menuntut anakta enda ndai bagi kita min ia, e si jadi persoalen. Adina siidah i jenda, Esau ras Jakup memang enggo ikondisiken. Makana Esau ngena kal ate bapana, ras Jakup ngena kal ate nandena. Enda me siidah biak si la mehuli lit i bas tengah-tengah jabu Isak. Si peteluken perilaku si kurang mehuli i bas tengah-tengah jabu Isak, e me litna kompetisi, persaingen i bas anak-anakna. Jakup anak nande, Esau anak bapa. Ribka sungguh-sungguh berjuang untuk anakna Jakup, ras Isak lebih mengutamakan Esau daripada Jakup. Persaingan semakin tajam ketika Isak muat hak kesulungen i bas Esau nari dengan semangkuk bubur merah. Demi semangkuk bubur merah, Esau melepas hak kesulungannya, apa yang berharga. Enda me siidah uga cara Jakup buat hak kesulungen enda ndai dengan menukar, membarter hak kesulungen dengan semangkok bubur merah. Hak kesulungen yang begitu berharga ibereken Esau erdandanken melehe beltekna. Hak kesulungen situhuna i bas konteks pra-Israel sampai Israel menjadi satu bangsa yang permanen, hak kesulungen itu begitu istimewa. Kai nge si erbahanca makana hak kesulungen e istimewa? Si pertama, selaku anak sintua, sekalak anak sintua memiliki hak kepemimpinan. Anak sintua me memimpin keluarga. Anak sintua me memimpin i bas peribadahen-peribadahen. Adina sieteh pe uga teologia pemanggilan, makana kerina anak-anak sintua i bas kalak Israel ia jadi imam. Si peduaken, engkai maka istimewa kal hak sulung ntah pe hak anak sintua? Bicara i bas sada paksa lit pembagian warisen orang tua, anak sintua ndatken dua kali lipat asa senina-seninana. Bage pe, si peteluken, engkai makana hak kesulungen begitu istimewa? Hak sulung e me hak guna ndatken pasu-pasu selaku anak perjanjian. I bas Esau ras Jakup. Bage pe secara umum, maka anak sintua me memiliki hak guna jadi raja. Hak kesulungen enda pe termasuk tanda sekalak bapa tuhu-tuhu megegeh, anak sulung e me buah si pemena. Enda banci sinen i bas Kejadian 49 ayat 3. I bas kisah-kisah Alkitab, lit ka nge enda siidah kasus-kasus maka hak kesulungen enda banci ipindahken. Em si terjadi i bas Esau ras Jakup. Esau melepas hakna selaku anak sintua, mberekensa man agina si enda turah erdandanken persaingen. Enda me siidah telu hal si la mehuli arah pola asuh keluarga Isak ras Ribka. Perpulungen ni Tuhan, ketika kita perhadapkan situasi ntah pe pola asuh keluarga Isak ras keluarganta, kita pe lit ka nge enda kekurangen-kekurangenta i bas tengah-tengah jabunta. Tapi mari siidah, makana kita selaku orang tua e me wakil Dibata untuk membentuk anak-anak kita. Peranta selaku orang tua, selaku wakil Dibata, sangat penting untuk mempersiapkan generasi-generasi gereja ras bangsanta. Pendidikan karakter dimulai dari keluarga. E maka, senina ras turang, balilah min pengidahta nandangi kerina anak-anakta. Balilah min perlakuanta, perhatianta, kasih sayangta nandangi anak-anakta. Ola mata-matan kita, lain siidah sada anak ras anak si debanna, seh maka kita membeda-bedakan ia erdandanken berbeda biak-biakna. Perilaku si bage e me penolakan terhadap anak, meninggalkan akar pahit, meninggalkan luka batin man anak-anakta. E maka megermetlah kita kerna si e. Tek aku labo lit sada pe orang tua ersura-sura mereken pola asuh si la mehuli, tapi maun kurang kita sadari enda terjadi i bas kita. I bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, mari siidah peranta selaku wakil Dibata, orang tua sebagai wakil Dibata. Kita memiliki peran yang sangat penting untuk membentuk karakter anakta, karakter si erkemalangen man Tuhan. Sekalak profesor ilmu pendidikan ras psikologi i bas Universitas Harvard Amerika, gelarna Howard Gardner, ngataken, lit lima kecerdasen dasar manusia si harus iperdiateken orang tua i bas ia memahami, membesarkan anak-anakna. Si pertama, e me kecerdasen verbal, e me kemampuan berbahasa, menulis, ntah pe berpidato. Ia, jadi anak si bage memiliki potensi besar untuk menulis, untuk menjadi editor buku, pelawak, bage pe mungkin jadi orator. E maka si peduaken e me kecerdasen matematis. Kecerdasen yang kuat untuk memahami ilmu matematika ras logika. Jadi, anak si bage memiliki peluang besar sebagai seorang akuntan, ahli ekonomi, ntah pe pengacara, ilmuwan. Si peteluken e me kecerdasan visual. Ia, kecerdasen enda kemampuan untuk membayangkan ruang dan gerak, ruang dan gambar. Jadi, anak yang memiliki kecerdasan si bagenda rupana, peluangnya sangat besar untuk menjadi arsitek, pelukis, pematung, fotografer, ras si debanna. Si peempatken e me kecerdasan kinestetik, e me kehebatan fisik dan olahraga. Jadi, kalak si bage sangat besar potensinya untuk menjadi atlet, penari, dokter, ahli bedah, ras konstruktur. Si pelimaken kecerdasen musikal. Enda kemampuan si lit i bas sekalak jelma berkaiten ras kepekaan ras kemampuan i bas bermusik. E maka potensi si bage sangat bagus untuk menjadi pemusik, penyanyi, pencipta lagu, ras komposer, ras si debanna. Si peenemken e me kecerdasen intrapersonal. E me kemampuan guna merenung, mencari jati diri, memahami diri. Kalak si bage cocok jadi ahli filsafat, psikolog, ahli terapi, pemikir, guru spiritual, dan sebagainya. Si pepituken e me kecerdasen interpersonal, kemampuan membina hubungan dengan orang lain. Ia, kalak si bage cocok sebagai perawat, guru, dokter, konselor, sales, pendeta, ras public relation. Si pewaluhken e me kecerdasen naturalistik, e me kecerdasen untuk menyenangi dunia alam, kerina si berkaiten ras alam natural. Contoh, profesi si bage sangat cocok untuk petani, ahli biologi, tukang kebun, pencinta lingkungan ras si debanna. Jadi, rikutken kai si kataken Howard enda ndai, lit waluh kecerdasen i bas manusia. Alu bage, senina ras turang, labo banci kal kita selaku orang tua bagi ateta min anak-anakta e. Atau pe kita sebagai orang tua, mata-matan nandangi anakta. Ia, lit sada berbakat ia i bas matematika, lit ka anakta berbakat i bas kesenian menari. Ninta ka, "Ih, apalah yang bisa kau buat, nakku, dengan kemampuanmu seni? Seniman e buen la man, jadi dokterlah kam, begi kakandu ah." Iya, mari kita lihat bahwa Tuhan juga menyediakan erbagai-bagai karakter i bas manusia, pelain-lain kerina. E maka labo banci kita rayo-wayo i bas karakter-karakter, kecerdasen-kecerdasen si pelain-lain enda ndai. Alu bage senina ras turang, dengan penuh kebijaksanaan, walau pe megati kita enda bergumul, kita harus mematikan kedagingan kita, keinginan kita, ekspektasi kita selaku orang tua. Mari kita berjalan mengikuti arah anak-anakta e. Uga kin biakna, uga kin hobina, kai kin potensi si lit i bas ia. Terimalah alu ermeriah ukur, ergai e, sebab kerina karakter ntah pe potensi-potensi si lit enda ndai tetap nge enda lit baik buruknya, tergantung kita, uga kita menata kerinana, seh maka kai pe kemampuan, kecerdasen, karakter si lit i bas anak-anakta. Enda kerina jadi kebangganta selaku orang tua. Kita orang tua adalah wakil Allah untuk membesarkan anak-anak kita. Besarkanlah mereka seturut dengan kehendak Allah, Sang Pemilik anak-anak kita, Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu, o Bapa, i bas katandu si enggo ialoken kami. Suanken katandu e man kami kerina. Terpuji Kam, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sipesikap persembahen pengataken bujurta, i bas kita ngendesken persembahenta, rende kita nomor 191. Iban kelengndu e, iban liasndu e, la kubene. Aku idilo Kam bas lias atendu ku surga e. Ertoto kita. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man bandu, Tuhan, tanda kehamaten kami ras pengakun kami, maka kerina si lit i bas kami rehna i bas Tuhan nari. Alokenndu persembahen kami, pasu-pasu kerina anak-anakndu i bas kerina dampar geluhna, terlebih-lebih pendahinna Kam si masu-masusa, Tuhan. Ertoto pe kami, gelah i bas masa-masa pandemi enda kami tetap ernalem man Tuhan dingen berdisiplin i bas geluh kami. Kawalindu kami, Tuhan, i bas kerina perdalanen geluh kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Mari ras-ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, sampai jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh.